Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nemeko kaTashreq Morris. Nizamkhumbula into yokubana ke uMorris lo into yakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs ithande ukuba nkenenkene, ayingqalanga ayicacanga abaphulaphula kudala ke siyehla amahlongwane ngaphezulu siyithetha ke imeko yakhe uMorris. Kodwa ke ithi i-agent yakhe xa ithetha malunga nemeko ke kaMorris ithi ke akukabikho Kaizer Chiefs zileyo kubo yacacisa malunga nekamva likaMorris phaa kuqela kule Kaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke uMorris becontract yakhe naye iyaphelelwa phaa ngoJune, and Kaizer Chiefs ke uzothi ga ngoku ayikacacisa into yokubana ke iza kuthina ngoMorris. Itsho ke agent kaMorris ithi kuthulekile nabo bakazazi noba kweliphi icala ke Morris ke iKaizer Chiefs ithe ke izawuza ngaphambili ke kuvekezayo lapho ke yabicacisa khona ukubana ke uMorris lo ikamva lakhe neKaizer Chiefs ke libheka kweliphi icala. Emveni koko yobeke seyiqhubeleka icacisa ke nangabadlali abaninzi ke abangakasayini contracts phaa kwiqela leKaizer Chiefs, uquka phaa ucaptain wabo phaa uBrandon Peters, uquka phaa uNkosi Ndiphile Ngcobo, George Mahlow, baninzi ke abadlali phaa iKaizer Chiefs ke Sereno, baninzi abadlali ke phaa ii-contracts zabo ezifikelele esiphelweni phaa ngoJuni. iKaizer Chiefs ithi ke iyawucacisa ke ngabo bonke abadlali ke kwiveke zayo ke baphulaphuli. Nalena ke meko ke kaMorris iyakuyicacisa ke kwivekeza into yokubana uMorris ke lithini ikamva lakhe neKaizer Chiefs. Ithethe kanjalo ke i-agent ke kaMorris sitsho icacisa into yokubana ke nabo abakavanto akho kwanto ibhekela phambili malunga nekamva likaMorris. Kuthulekile iKaizer Chiefs ayikezi kuba ibahlalise phantsi icacisa into yokubana ke icinga ntoni na ngoMorris. Isuke yathi qha iyawuza nento ethe vetshe kwivekezayo uba uMorris ke ithini na ifuture yakhe malunga neKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphula. Enye into ke esifuna ukuyibethelela phaa, ndiyabona iKaizer Chiefs ke ibane ifuna ukumchitha iphinde mhlambi ingaqiniseki, kodwa xa iKaizer Chiefs ithetha inyaniso emsulwa iqwalasela nangendlela phaa ngaphambili eme ngayo bukumele uMorris lo bayamkhulula. Ke noba ke endaweni kaMorris bangazama kumabasa phaa kwiqela kule Orlando Pirates babe ke basibethelele isikhonkwane bagqibile. Umabasa noko indoda ewuchanayo umnatha, yindoda noko ethi yakuthola ichance phaa phambi kwepali ithatha ibhola ke ivalele ngaphathe emnatheni. Ayiyo ndoda ke idla ngophosa kakhulu, mhlawumbi ke yawumehlela into yokuphosa ke asofika phaa kwiqela leKaizer Chiefs ngoba ke asiyazi kwenzeka ntoni. Iplayer isuke etimeni yayo izibona ipali yone nje ngonyathela phaa kwiKaizer Chiefs, ngaphindi ipali izibone, asiyazi ingxaki ke ilele kuphi. Injalo ke into kaMorris ke baphulaphula ke ndifuna ke nani ke nitsho into yokubana nina nicinga njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.